Halo semua, kembali lagi di channel saya. Kali ini saya mau bikin video masak-masak. Ini saya mau memasak ceker bumbu pedas ceker bumbu pedas Magicom. Bumbu-bumbunya apa saja? Ini ya, bawang merah, bawang putih ya secukupnya, daun jeruk, laos, jahe, kunyit kok karis itu. Kunyitnya, oh ini kunyitnya, kunyit cabai, apa ini, tomat, gula pasir sedikit, merica bubuk, garam, sama ini gula merah, gula jawa. Sudah, kita aja dipotong-potong seperti ini biar mudah untuk gerusnya ya. Ini juga, ini apa lagi, jahe nih, jahe, laos, alot, kunyit, lagi kencur, dan ini juga digerus. Daun jeruknya juga digerus. Digerus apa ya namanya? Diulek. Ini. Nah, ini nanti. Sementara ini dulu biar ini halus. Ini agak sulit, jadi nanti kalau ini sudah halus beneran, baru ini yang dihaluskan. Terus dikasih ini garam. Saya menggunakan garam kasar biar lebih cepat halus dan rasanya juga lebih sedap menurut saya. Oh ya, gulanya. Terus cabenya dimasukkan. Kalau mau pedas, cabenya lebih banyak boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Saya suka tomatnya agak banyak, jadi nanti bumbunya agak meresap gitu. Tambah sedikit garam biar nguleknya mudah. Merica bubuk. Duh, mulai wahing. Gula merah apa gula kelapa? Gula merah gula kelapa kan sedap. Udah gini aja, nggak terlalu halus nggak apa-apa, nanti juga dimasak. Sekarang langsung ditumis. Panaskan sedikit minyak goreng, terus bumbunya ditumis. Ditumis sebentar sampai harum. Mantap. Gelap. Masukkan ceker ayamnya. Ini cekernya sudah saya cuci bersih, sudah saya kupas kulit-kulitnya, sudah nggak ada semua, dan kukunya juga sudah saya potong semua. Jadi sudah benar-benar bersih. Lihat ya, bersih semua. Ini saya gunakan ceker 1 kilo. Bumbunya yang ada di coweknya ini dimasukkan sini ya, dimasukkan ke Magicomnya juga. Sayang kan, banyak bumbunya. Dan bumbunya yang sudah ditumis tadi dimasukkan ke Magicom juga. Sisa bumbunya yang ada di wajan dicuci pakai air gini. Terus dimasukkan ke Magicom. Kita lihat dulu seberapa airnya, sudah cukup apa enggak. Sudah. Sepertinya airnya sudah. Nanti diicip dulu gimana asinnya, sudah apa enggak.
kurang asin dan kurang manis. Tambah garam, kurang ya, dan juga gula. Oke. Gula Merah, gula kelapa. Dah. Dan seperti biasa masak nasi ditutup, cekrek, dan dicolokkan. Dah. Kira-kira ini sudah 30 menit, jadi dicek dulu. Ini tadi saya juga sekalian kukus jagung. Sebentar ya, sabar. Jagung sudah 30 menit, airnya sudah agak susut. Nah, sepertinya sudah enak. Kemudian kita cek rasanya, apakah bumbunya sudah merasuk. Nah, seperti ini. Rasanya sudah pas. Ya, kita cabut. Dan jadinya seperti ini ya. Bumbunya sudah merasuk semua. Seperti di presto, lembut banget. Nah, 1 kilo aja jadinya sebanyak ini. Ini masakan murah meriah dan nikmat. 1 kilonya itu kalau di tempat saya ceker ayam begini 1 kilonya 20.000. Tinggal bumbu-bumbunya kalau sudah ada sendiri kan, jadi ya anggap saja 20.000. Terus dimasukkan, makan ya, dimasukkan magicom, selesai. Jadi enak, lezat. Fatih suka. Dan ini juga jagung rebus magicom, kukus magicom, bersama dengan ini tadi ayam cakarnya. Bersama ayam cakarnya. Ayo kita coba rasanya. Ya, apa rasanya? Enak, Lembut. kenyal. Jangan lupa subscribe supaya tidak ketinggalan video saya selanjutnya. Dan kalau kalian suka, like tombol ke atas, dan kalau tidak suka, klik tombol ke bawah. Oke?